Hajarisora Triratna Buddho Vihar Committee toppettun ecche Buddho Purnima upolokke gurinei rally gora or. Ei Buddho Purnima tumi ami bekkune hobor pei, tara ei adammigun bekkune milinei pittimir bek poran bolar sugotte bilinei mongolotte ei rally gora or. Ei purnimagan jate ei Buddho dhormo, santi dhormo pittimit goda manobo idu sidi pore, sore pore, se daroje se ajai ecche Buddho Purnima upolokke gurinei rally gora or. Buddho Purnimagan, Buddho hinanne santi dhormo, oti mongol dhormo, debo manobor bekkunor mongolotte bilinei Buddho dhormogan prochar guri jiye Buddho. Sorgo, norok, mottolok, trilok pujjo Tothagoto Sommek Sombuddho amare dol ekkan dhormo di jeye. Sei dhormogan madat loinei loi nitto bane jate gom kusol kormo guri pari, sei daroje se ajai ecche Hajarisora Triratna Buddho Vihar Porichalona Committee, se loge dayok dayika, upasok upasika bekkune ecche moitrir batta dedon, bekkune sidi dedon, senottei tumiyo bekkune ama Hajarisora Triratna Buddho Viharor adamor dayok dayikagunore huji batta janeyo, amiyo tomare huji batta janer. Ecche purnima, siji Buddho Purnima, tomare moitri rot bodol gotton tara. Bekkun gom thago, suge thago. Amiyo hamona guri di, tumiyo amare hamona guri do. Buddho dhormogan sob somoi madat lonei loi kormo guri jeyo. Ei daroj, ei ajai amar ei Hajarisora Triratna Committee toppettun toma sidu bekkunore amar patturu turu, patturu turu, gom thago bekkun, suge thago.